Atia ke sisi tso afia, aleke woyɔe nɛ? Anyɔ. Woyɔna be anyɔ. Anyɔ. Ok, ta ye afi ke wòtso kafi va le afia tome? Etso mía to dzi agbaye me. Ok, yo. Va va kpɔe enu ya ke le Volta Region afia. Mawu yra Volta Region paa. Etsɔ fianyime va ɖo afia. Afi ya nye nukpɔkpɔ. Togbɔ be zã do hafi meva ɖo afia gakea, ne mi ŋutɔ miva afia miakpɔ be afia katã nye nukpɔkpɔ. Koko le afia, timba le afia, enu geɖe le afia. Afia katã nye tourist center. Xea nye bisi ƒe ati. Bisi aɖewo kura wotse ɖe atia dzia. Yevuwo be ŋka kola ta eƒe atie nye ya. Aɖe aleke woyɔnɛ? Atɔ ƒe atie nye ya. Atɔa le yevugbe me yevuwo be ŋka? Apple. Local apple. Oh, okay. Akpe. Tohe ya ke le miaƒe ŋgɔgbe. Eto kɔkɔ ma. Akpaɖaxɔ. Ok, ŋka ta woyɔna be akpaɖaxɔ? Ok. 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 Ate toa kɔkɔ ɖe emɔ emɔ aɖe. Ok, etoa kɔkɔ paa. Heya kple afadza toa. Ɛɛ, eŋu be koko nyi ya le afi ya ɖe. Kokoa wɔ paa lo. Ta kokoa mi te kpɔe na zã le afi ya hã. Ok. Ta amewo va ƒle na alo aleke? Depo le afi ya. Oh, ok. Akpe. Afia nye pamplo si me alo bamboo abe ale yevu gblɔe ene. Ta aleke woyɔna ania la? Akpom Falls. Akpom ka? Akpom Falls. Akpom Falls. Nuka ta mietsɔ ŋkɔ ya nɛ be Akpom Falls? Ɛɛ, mía tɔgbuiwo va nɔ fi eye Eagle. Eagle. First la, mía tɔgbuiwo me la, Eagle ɖeka va nɔ fi. Gake mía ŋɔli la, míegava kpɔ o ta mía tɔgbuiwo gblɔ na mí be Akpom Falls la enye Eagle ɛɛ area. Ta wona ŋkɔe be Akpom Falls. Ta afia ame sia ame ti vana afia alo? Ame sia ame te ŋu vana. Ok. Ta afia dziɖuɖu hã nya be nane le afia la alo? Dziɖuɖu mi nya be dziɖuɖu ke ne lia enya o. Ok. Ta sofa waterfall ya ke le afia enye eh, nukpɔƒe Yes. hena ga ne amewo le teƒe aɖewo. Yeah. Ke miawo ɖe like mie nane kpɔm tso me fia? How? Ŋkata. Ŋkata. Eya ke ate ŋu. Ebe ame ɖeke mele aɖi ƒe ƒo ena mi o. Míenya nɔ ŋu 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 kpɔ o. Ɛ gake ke wòle afia ɖe, nu ka wɔm miele tso eŋu? Ah, míkɔe de assemblyman wo, míaƒe assemblyman si. Ta assemblyman hã, ke migblɔe nɛ nu ka wɔm wole tso eŋu? Ah, wobe nyewo le dɔ wɔ tso eŋu. Wole, tso eya ke migblɔe na wo medidia? Edidi. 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 Ta ke ame, amewo ti vana afia, ale afia le bebeƒe amewo ti vana. Amewo te ŋu vana. Zã alo leke? Ya, wovana zã. Eh, sukuviwo, eɖewo kura last year eɖewo tso ʋu, wova zã. Ok, ta hotɔ ko nya teƒe alo ame bubuwo? Ame aɖewo, ame aɖewo tse wotso ge. Last 3 years kura, efonye yi ke nye teacher le fi mi ekplɔ student wo vɛ le Cape Coast, tso Cape Coast. Ok. Akpe. Ta Akpo Falls anye ya. Yes. Le Volta Region, Logba, Tota. Afia katã nye eto ƒe nyigba kple eto dome. Afia enya kpɔ nye teƒe yi ke nya kpɔ paa menye vi o. Ŋutɔ ne kpɔ ne mikpɔ ale tsia dodom tso toa tame kɔkɔm ɖe anyigba hã enye enukpɔƒe. Afia katã pear le afia. Simba le afia, Bisi le afia, yevu be Kola ele afia, enu geɖe le afia, nye atɔ hã le afia, enu gbogbowo zã. Akɔɖu nuka o, yi katã le afia. Ta ne nye be tsia kɔ tso dziaƒo nenema eye akɔna ɖe afia. Ta be yevuwo kura woti va na afia, ne wova hã wonɔ ƒum. Ta tsia nye ya, ele abe etɔ ene. Ke megogloa? Ee. Gake ne ekpɔe mekeke alẽ o ɖe? Ɛ̃. Ta enu ya etoa ɖe amewo ke nenema alo etsia ke nenema alo nenema Mawu wɔe ma. Eye eto ya ke le afia. Ok. Lost Mountain Afadza to hã medidi le afia gbɔ. E, Amadzɔƒe ƒe mountain a medidi le afia gbɔ. Eto vovovo. Ehe, ehe ya ke nèfia ma? Ok. Akpe. Ta no nye be etsia si to toa tame alo da to toa tamea, afi ma godzi etona afia eye eɖewo xaxana ɖe afi ma kafi wotrana ye wògbagbana. Ta afia katã, afia nye to ƒe dome teƒea ele very interesting, very interesting, very interesting. Ta ne wòda tso afi ma, eto afia katã ta ekɔ ɖe afi abe ale swimming pool le alo ale eh, amewo ƒe tsi le. Ta wobe ego ele ale egoglo gake woti ƒui na ya. Menye afi sia afi goglo ya o. Gake afi yi ke ati ma le, afi yi ke tsia dadam le koŋ, afi ma godzie nye evea me. Gake ne ekpɔe akpɔ be menye nu keke o. Ewɔ ŋku ƒãa be goglo. Etse ku ta wo gbe. Eƒe kua ɖe amatsi alo? Eƒe kua amatsi. Ok. Ta leke woyɔna atia alo kua? Kua mi yɔna be ovlomi. Ok. Ayiku. Ayiku. Ah. Ok, ayiku eya kɔkɔ wɔna de tsi. Yeah. Eƒe atie nye ya. Yeah. Ok, interesting. Ke nuwo le afia ŋutɔ ɖe. Ta xeya nye vɔkli nye ya. Etsatsa le nuɖuɖu dim. Ta etsia wonu nɛ. Wonu nɛ. Mi yɔna be ave. Etsi etsi sue ya le afi ya. Ave. Nu ka ta woyɔna be ave ɖa? Mía tɔgbuiwo ho tu ɖeka he tu kɔƒe le fi. Eya kɔkɔ nɛ. Ok, be ave. Eya. Ok. Ta ginger nye ya. Ta ginger wodena eƒe agble le afi ya paa. Sɔgbɔ. Gake emɔa menyo o ɖe aleke miti kɔna nuku tsona agble me akɔ yi ɖe aƒe me. Mikɔna kple ta. Ko midze agbagba nenema ko akɔe. Gake mi fukpe le afi ya ɖe. Ta atɔwo mɔ atse ɖe atia me. E, wotse lo. Atɔa wotse sɔgbɔ paa menye vi o. Taba atia, nuka ƒe atie? Because atia hã sɔgbɔ ɖe afi ya paa. Bimbɔ. Bimbɔ la, nu ke wokɔ wɔnɛ? Wokɔ wɔna electric pole. Ako mi tsɔe na zi geɖe kɔ wɔna electric pole alo aleke? Okay. Okay. Ta hã miedzrenɛ alo exɔ asi le afia? Ok, ta ame aɖewo va yina agble me. Wokpɔ tsa. O, ta atia he ya alo enu ya kpɔm míelea woyɔna be ego. Ego nyea etse ɖe atia me zã. Menye vɔ ne ekpɔ atia, atia nu ko le sue gake ele me zã. Ƒe atie nye le afi ya. Etoa xe mi dzedzem ɖaa nye mountain Afadjato. Mountain Afadjato nye the highest mountain yi ke le West Africa. Ye ma dzedzem ɖaa. Hafi ya katã kplɔe ɖo. Afi ya katã nye to ƒe nyigba.